Kamu ito, Mo baro batasan! Waray mo baro batasan nga animal ka! kamu ito nagtututduha akon para waray maging buro batasan. Pag ilalayas din niya bali ha, nga animal ka. Ngan ayaw na god pagbalik man he! Kay malayas gud liwat ako. Waray alo-alo! Halo yan maupay nga kabubuhason nga among ginhatagay mo? Ha? Asya pa'y nan imo gimbabalo sa amon? Ah! Asya pa'y nan imo gimbabalo sa amon? Jael. Di ka nagkita. Asya pa'y nan imo gimbabalo sa amon? Tom, ano ka nahitabo iyo nga magtala amay, ha? Tikaw niya na. Diri ko na itong kingkok. Dingkik. Ay. Tikaw niya. Tala amay, ha? Tikaw niya na. Diri ko na itong kingkikilala nga anak kay Ivan. Ano? Pero anak tahiya. Waray ko anak nga suwail. Hinkag anak. Kaya ano naliwat ang iyuging kadiferensyahan? An bahin lagi hapon ang iya tinuod nga kag anak. Ha? Kung maaram lako. Kung maaram lako kung hinugod iton kag anak ito ni Ivan. Ako pa mismo iton mahatod ha iya. Ngadto. Hain naman ni Ivan. Adto. Lumaspay. Ay, ambot kung makain na liwat adto. Oh. Makain ka man liwat. Susundan ko, Ivan. Makuri ba ito na ako ginangayukan na tatay, Tom? Ganda na inita. Ninang. Nakakaintindi ka ako. Nakakaintindi mo, Ninang. Pero intindi liwat hirai mo, Tatay Tom, nga nanay nito. Sobra-sobra ito na akong pag-intindihan, Ninang. Gan maaram ako. Di na lang susumat ko na itong tinood ko nga nanay. Tinood ko nga kaganak kay bangin ako muli. At tinood ko nga kaganak at bayaan ko ira. Nagsasayop ka, anak. Oh, Maday Nay? Nits? Ano ni, Markuya? Markova. Maday Nits? Iniimuni ng Markova. Hiyaton makakag-aso ya imo. Kung paunano ka na hinga diha amon. Hanwaray pakalugaringon parlor imuni ng Markova. Nandida pa ihaamon parlor ni imo tatay Tom. Hiya nagtratrabaho. Oh, ay, anay, sorry. Button on reverb. Parlor under na petition. Oh, ayan. Mahusay ka na. Nga na-rebond ka na. Baga ka na in model. Ay. Markova? Oy, Mrs. White, bumalik ka man. Kaayos ka pa man lahay mo. May ira ka pa ba uturig papaayos? O waray mo ba maruyagin akon kaarotay mo? Amo ba bumalik ka? Ay, may dako importante nga tuyo imo. Dili pwede din igsumat. Ha? Pwede ba kani kita magkaimang raw nga kita lang nga duha? Oo naman. Benji, dali anay bayot. Ikaw pagtapos sa di nga akon customer, pag blower na lang adi. Yes, madam. Asuki. Anay lang ha. May damang importante nga tuyo. Ito na akong best friend. Ay kabaraka. Mau pa'y gihapon ito nga parlorista yung Benji. Dirikit niya papabayan. At tanan, Mrs. White, pag-istoryahan ta kung ano't nga imo importante nga tuyo ha ako. Ano? May da mo igpapaampon nga baby ha akon? Bago nga anak. Oo.
Ay, kalibutan ko mang pag-alagang baby. Lalaki lang na akong bet alagaan. Kay tagan lang allowance, okay na. Pero itong baby ay ta Mrs. White. Bangin ito mamatay ako. Please, buligi kad ako. Kung diri ko ikaw, Dira kung mo. diri ikaw, biling ako na sa siya. Kung diri, buligi kad ako. Kung diri ikaw, igbiling ako yung mag-asawa nga pwede mag-adapt itong bata. Ha? Ay, alay daw. Kang kanay ba ito bata? Kanan akon padis, kanan amon makatul nga kabulig. Ano? Waray ko igsarabot. May dagain milagro nga ginbubuhat ang mga animal. Han kumpruntahon kon akon bana. Waray daw yung pagbati amon kabulig. Nga nakulo laghapon to niya pipilion. Mahal ko itong akon bana. Salit mas ko igpapakigbisog itong amon relasyon. Ano ba'y kinasugot nanay ito nga bata? Kung di riya masugot, ikikiha ko hiya. Igpapapriso ko hiya nga animal hiya. Kingguban niya itong amon pamilya. Salit, waray pa ebidensya. Salit, para waray ebidensya. Waray pa ebidensya. Salit, kingguban niya itong amon pamilya. Salit, para waray ebidensya, ngan gusto ko di rin mahinga diha amon itong bata. Magpapareyo kami itong akong ba, nakahumanin eh. Mrs. White. Sige na, Markova. Buligi ako. Mahatag pa akong salapi kung hinuman itong makakakarawat itong Ay, bata. isti ka na humatag, Mrs. Okay na iton. Ay, oo, sakto good man. Hiton akon mag-aagaron. Hiratom nga nita. Bangin maruyag. May hinamang good nga mag-asawa nga gustuhin anak. Sige, kakarawaton namon ito nga bata, Marco ba? Pero diri ba kami ito magproblema? Bangin kami ito makihaan ng kidnapping ha? Waray ito magiging problema. Nita, ayaw to na ito hunahuna pa. Ito importante, magkakaada na kita anak. Asya na ini ang baton, han maihatan na nga hingyap. Maaram ako. Anakon la, gusto ko lang makasigurado. Ginsisiguro ko nga iyon, Nita. Tommy, waray magiging problema. Kay pakahatag itong bata ha iyo, mapalang yawiran Mrs. White nga nito niya mister. Nga nananay ang bata, mauli ha ira lugar. Waray man nga ni ko sumati ni Mrs. White kung taga din na doon ira kabulig. Ang ba? Yes, usa pa si rin ni Mrs. White, diri daw gihapon interesado nga ira kabulig. Kay diri ni gusto masabdan na ira nga nagkaanak hiya. Bangin daw iya patayon tiya kaganak. Waray good man problema kung sugad. Sige, kakarawaton namon ito nga bata. Sige, paghulat na lang ka mo ha iyo, kaya ako mismo't mahato ditong baby. Hay, mag-asawa nga tong balata. Magkakaanak na. Asya ito't kamatuuran, anak. Di rin namon iging kakaritain mo kung hinong itong tinuod mo nga mga kag-anak. Mari ka kumita na akong nanay, Ninang. Ninang Marco ba? Waray inaanak. Kaya Mrs. White lang nagdulay imo ha akon. Yang pakakarawat ko naman ta imo, ganindorso ko dayon ikaw pag nga di kanda tom nga nita. Hari kay natarantar pa nga niya kadto pagkugos sa imo kay mapula-pula hampaad to ikaw inaanak ko. Anak, ayaw pagtanaming kasino o kabino ha imo yan naging kikilala nga kag anak. Kay sayod ako, hanya tanan nira nga pagsakripisyo ha imo. Aw nainaw ka man, kita man yan at imo tindog o. Dumako ka, himsugit panlawas, panapton, alahas, cellphone. Nga tanada imo nga gwapo ka pagod. Maraman ako ito, Ninang. Pero, kulang lagi hapon ito na akong Ano pa pagkatao. ba't kulang? Alagad kiti ka nga mo kaguti ay sayod ako. Nasasakit ka nga ni, durong kalisang niri mo tatay Tom nga nanay nita. Privado ka pa nga hospital, igin susulod ha. Ultimo sipon la. O kung ano lang imo inaabot halawas.
Hasa nga dumako ka, ngim pa eskwela kan sikat nga eskwelahan. Kadamong birthday permi bongga, salit wari ka pa si Bainira imo tatay Tom nga nanay nita. Ivan, anak, makain ka. Anak! Madi, pabainilat anay hi Ivan. Intindilat anay nga bata. Kung maaram lang kami kung hinugol mo itong kag-anak ni Ivan. Dirigad na mo ini kakarita iya. Maaraman ako. Salit, pakalmahon tala anay it nga to na. Bil nga taga nitong aton anak. Kabayiton hiya. Ay buot na ito mo anak. Dako na hiya. Kuno muli, karawaton, kundere. Da, sahu. Ano? Tamaram ka nga diri ko ito akos. Mahal ko itong aton anak. Ay! Op, Ano? Pinangalasan man ka mo. anak, Ivan, maubay kayo umuli ka na. Makaregula ko. Malakatlot ako dayon. Ano? Anak, nakainom ka? Katurog na gadla. Ayaw ko yung pag-awid-awiri. Wari yung labot akong kinabuhi. Ayaw na itong panginlabuti nga tao. Waray utang nga buot. Up. Makalayas nga na nga ni Denhe. Ayaw na gud pagpakita amon nga animal ha. Ayaw na gud. Kamu gihapon itong nakasuga din nga ako niya na gipapakita iyo. Op, Mga hakog ka mo! Mga hakog ka mo! Tom, sakto na. Ay! makakasulot ka bahin marahalon mo nga panapton? Ngan makakatapos ka bahin pag-aram? Kung naging halot kami ha imo? Saran na gud lang nga waray mo barbatasan. Waray ka utang nga kaburuton. Nga hayop ka pa. Hops! Hops! Sakto na ha! Bakit hindi na ako makagpawang ito na akong kalugaringon? Matuhan ko na ikaw! Op, no animal ka. Layas! Layas din ni Ivan! Layas! Mandida. Ibu. Lip kita lebih. Oh boy. Gumana ka man? Boring nga balayng, mga boy. Okay din kayo, nag-enjoy ako. Sus boy, huwag ako. Oh, huwag kami. Di ba mga boy? Maram kami, nagka-referensya na lang kamo na yung mga parents boy. Labi natin yung mga pudra nga tipo. Sakto tayo maging bobat boy. Sigurado kami. Bibinuwakan ka natin yung mga aking kikilala nga parents. What here idea tinuod mo ng mga parents. Ano ito yung mabutig pasabot boy? Sus boy. Maram ito nirati mo tatay Tom. Nga nanay nita. Bahin yung tinuod mo nga kaganak. Diri ka lang niragin susumatan. Kinaalok kira nga. Bayaan mo nira. Amo gyapon ta akong pagtuboy. Salit di ko karuyag. O di ko iraundangan. Tugtog nga diri nagsusumat bahin itong tinuod ko nga kaganak. Sige boy, sige. Ipakita iyo mo mga kaganak. Itong iyo mo pagrebelde. Pira nakaadlaw nga diri nag-uuli-uli Ivan Madi.
Markova. Tira na kaadlaw nga diri nag-uuli-uli, Ivan Madi. Ano? Nagtikagrabi naman ito nga iyo adopted, Maday. Asya nga ni. Na ano man hitom? Diri na interesado itom kan, Ivan. Asya nga ni nga nababaraka ako. Bahin gud man diri na umuli ton amon anak. Ay, dito ito mababasol hitom. Kay nakukulitan naghihapon niya kan Ivan. Asya nga ni, kung maharamla kami ton kami namumutang iton kag anak ni Ivan. Kingkad to nagad namon iton Ako hiya. man liwat ako. Ngan ako, Maday, kung nakilala la ako iton kaganak ni Ivan, ako mismo it maghahatod ha iya. Ngan kakatungkot kinamumutangan hito nga girl lalo. Madi, buligi gid ako pagbiling kan Ivan. Pero hain tama tiya bibil nga. Boy, wala na kita pang gastos. Pangin may kwarta ka nga da. Wala nagyapon, boy. Ha? Boy, di rin pwede. Kinanglan. Bilingan tampagi. Magutuman kita. Boy, Pakatawa ka dayo. Pakatawa ka dayo. boy. Boy. Pakatawa yo. Araw ka dayo mo tatay Tom. Sus, boy. Di rin ito mga taga-akon. Kiduro itong kasi na akon to na akong tatay. Nakukulitan. Ngayon. Oo. Ayun na lang pag-aro. Kuha na lang. Ha? Oo, boy. Kinanglan tang kwarta na. Para naman ngan, para bisyo. Maram ka na. Baka man lang din dira maram taton kalakaran yan ni. Oh, sige. Makato na lang ako, balay. Ano man? Dira mo kinanglanin kapod. Pwede ka man ikaw paupdan taton mga barkada. Ayaw na la, boy. Ako na lang. Mahalata pa kung may dakupod. Sige. Sige, boy. Damo ha. Pasensya na lang ka muna, Nita. Tom. Pero, kinahanglan ko ini buhaton. Para dira ko, igsalik ko ito na akong mga barkada. Hirala ito nakakaintindi na akong gim problema. Salit, kinahanglan ko sundunan ira mga gim papabuhat akon. Kakain mo ito nga mga alahas ni mo, nanay. Tay! Kakawat. Kakabuan. Kakawat. As ni mo, nanay. Tay! Kakawaton mo ano? Oh. Ha? Animal ka? Naato ka na nga ni Hamon tapos yan ha? Kakawatan mo pa kami? Sobra ka na, Ivan! Sobra ka na! Ay, ikadi Ayaw, yung mga alas. Dire! Ikadi! Kinahanglan ko ini nga dire mo ini makukuha akon. Igdudos ko ikaw ang suga dire. Hala! Nantok ako eh! Nasama na nagtang ni Tatay Tom. Dire! Dire! Nasasakit na ni Tatay Tom ito niya sa madagtang. Dili mo ibubuligan. Bahala na lang. Kinahanglan makuha ko yung mga alahas
Ngan madala ko akong mga barkada. Di na ako gaapit ang nila grupo kung waray ko may buli kaya na. Ivan, anak! Ivan! Sang pitay mo nanay! Muliga ko niyo ka madala hospital! Nagdidinaw ko ito akon sa manhag! Hagtang! Bahala ka ito ni mo kinabuhi. Di ko man ikaw nga ni kaano-ano. Ngan, hiyok at lae mo. Di ka balabag ka manggurito na akong pagbubuhaton. Ngano sa pa? Angal ito na mo. Kayong kakaritan mo ako ito ng kamaturan. Bayan itong tinuod ko mga kaganak. Di na ka na! Ivan! Balik ka di! Ivan! Animal ko din nga bata. Dako na gud ang timbang-uhan itong batasan ni nga bata. Nita! Puliga ako! Dada ako ospital! Sama dito na ako nagtang! Nita! Ayos boy ha. Mission accomplished. Pumasar ka na yan ang amon grupo. Di ba mga boys? Okay nga doy. Di ba? Boy, itatay Tom. Ano man mo tatay Tom? Nababaraka ka, bakit masabtan nga? Ikaw ang nangawat tayo, sugad. Ha? Maaram na iya. Ngan diri ko ituging kakabarakan. Oh, ano man ngayon? Ang balabgan ako ni tatay Tom nga makuha ng mga alas ni nanay Nita. Nadusukoy ya, nga nasama diya agtang. Ang bayaan ko duro ang duguhan ni agtang. Ah! Nababaraka ka ni mo tatay Tom, ha? Sugad. Oo boy. Susayot ka baraka. Pabayad to. Eh kung mamatay, nga imo... Anay. Pabayad itong mamatay ngayong pinaka. Okay. Pabayad to nga mamatay ngayong pinakamay. Pabayad ka baraka. Oo boy. Susayot ka baraka. Pabayad to nga mamatay ngayong pinakamay. Ano? Di mo man nga itong kaano-ano. Sa pa, mamatay nga ito nga tomboy. Pwede mo maaro itong imong bahin kan imong mamanita. Di ba? Di ba? Di ba? Legal iton imong pahiginak nira imo naninita ng tatay tom. Di ba? Oo. Salit, may katungod ka. Ano man nira nga katigayunan. Sumurunod ka, salit. Boy, pabaila kung mamatay adto nga tomboy. Ano? Ano? Diretso na kapanakit. Aw, Nakakapanakit. aray kami bati nga di. Nakakapanakit na aton adto nga imo anak. Gusto mo lagi hapon nga pasay luong ko adto nga bata? Ngan bali warayim nala. Ano yan nabuhat ha ako, nanita? Naluluim ang gud ako iya. Ngan hakon. Dire, Diri ka sugad hito. Siyempre, naluig gihapon ako imo. Asya nga niya gusto ko mahibalik ang maupay niyo nga samahan ni Ivan. dire neton may tatabo. Kay duro na kaanitan ito nga imo anak. Diri ko na gud iya mapapasaylo. Diri na nita. Masina ka na lahakon. Ivan, anak, kainong amuli ka pa man nga ni aton? Siyempre, kita ka din niya ako. Maaram ako. Pero diri ka lang untaw napakita ka ni mo tatay Tom. Duro pa itong iya kasinahon ay mo. Sayop mo liwat anak. Bisan ako, diri ako nakakatuo dito na itatabuhay mo. Dako na imo gimbaguhan. Kaging kakarit niyo ako nitong kamaturan. Kung hinito na akong tinuod niya kaganak. Ingan diri kami maaram. Naistorya naman namo na imo nga tanan, di ba? Himarko ba, nagdula amon. Gambisan himarko ba, diri gihapon maaram kung hindi tinuod mo nga kag-anak. Anak, maluoy kagad ha amo na imo tatay Tom.
Mangalagas na kami. Ayun agad kami pag tinaginda ko nga problema. But may pasabot niya, nanay. Nadiri na ka mo nga mauli ako nga niya aton. Temporary la, anak. Tubtub nga diri ko pa na kong kumbinser imo tatay Tom. Nga pasayloon kan imo nabuhat. Kalimtantalan imo mo nakakuha nga mga asya. Kalimtantalan Kiss. imo. Kalimutan nila. Pasayloon kan imo nabuhat. Pasayloon kan imo nabuhat. Kalimtantalan imo mga nakuha nga mga alahas. Sige. Mako na lang ko ito na akong mga bado. Wala na ako liliwanan. Kauman, malakat ako dayon. Dili ko gusto nga mahirayo ka amon anak. Pero kinanglan para diri ka mo magkaaway ni imo tatay. Nay? Anong patarawan na akong ginyakan, boy? Nadiri na ako gipapauli hamon. Mas maupay kung sugad. Kaya di ka tatapan ngay ko itong magtutulis sa iyo pa ni Malay, boy. Ha? Ano't buot mo pasabot? Boy, pari na kita budget. Ang kinan lang kita tumira. Salit, utro ka nga mga ngawat ay iyo. Ano? Pero yung kabaraka, di ka magsusulo. Maupod na kami ngan para mas dor na mo ito na ato makukuha iyo. Boy? Boy, kung di rin mo gusto nga malinit na amon grupo, abuyonan mo ito namon mga plano ha. Kung di rin mo kaya, sige, look ka na lang namon. Ngan, ito doon na lang namon kung pauna na mga kasakubayo balay. Ngan kamit bahala manguhay itong mga gamit na rai mo. Imo tatay Tom. Oh, pagsiring nga nakadiri ka. Konsugad. Pwede ka naman niya na dahil bumaya amon. Ano? Ha? Oh, diri boy. Okay, sige. Susundong ko ito niyo gusto. Saan naman natin sasakahon ito namon balay? Bagan diri ko gud kaya ito na akong konsensya. Masakon ito balay nagpadako akon. Managatagin mo pa yung kinabuhi. Labaw ito niya tanan. Nagmala ako ng sugaling tinuod ko mga kaganak. Uy. Kanina pa kung sige itong pakyanin mo. Ay, kami mga sulod. Di ka man nagkakandida. Ha? Lutang ka man liwat. Kakapatrip ka man. Oh. Ano na? Oh, di na. Di na. Pwede ka mo makasakay itong pader. Tapos, alayo ito. May dairaning hagdanan. Ning gamit namon pagkuha itong mangga. Pwede liwat ka mo makalusad yan. Tungod na liwat itong portahan itong amon kusina. Pwede ka mo dito umagi. Siya, sugad. Lutang ka man liwat. Mga boys, tara na. Tutulisan dito itong balay na Rayban. Kinanglan madara natin itong marahalo ng mga gamit ha. Ha? Ano nga mga dalagan? Papatayon ta. Sindo nga magmamata sa kubiton ng ira balay. Ano? Oo. Pare ka lang may-ban. Asin ito among plano. Sa igampo na la, hindi rin makagmatat imo tatay Tom. O di rin nga imo nanay nita. Para di rin mamatay. Mga boy, sige na. Tara na. Tulisan tayo itong mga kaganak na iban. Tara. Diyos ko. Diri. Wari namon sugarin nga plano. Di ko gusto nga mamatay ito na akong kikilala ng mga kaganak. Diri. Mga tulisan! Ano? Nagbatay tatay Tom. Diri. Papatayo nila ito na akong mga barkada.
Boy, tanod. Ay ba? Nagahangos ka man. Talon si mo, buligi kami. May mga nagsakaamon. Ginpapangawatan kami. Ano? Oo. Eh, sige. Sige mga tanod. Tara. Uligan tayo. Dali ka mo, dali! Makarit ka nga nalay kayo na ako nandos ha. Nabisaw nga tumboy ka, makarit ka ha. Diri ka mo magmamanilang puso dito niyo tinguha mo. Aatuhan ko ka mo! Kita akong tayo na. Kung may mabuhat ka pa. Kung durungan kami nga, magdasmagay mo. Nita! Nita! Dalagan! Dalagan na atong kwarto! Sige boy, durungan kita. Pagdali! Dasmagante na nga may sugat ang boy, tara. Na! Diri ka mo magmamali ng puson. Ito niyo tinguho. Kandanita ngantom. Sige. Dakpan niyo niya. Ano? Atong bayot! Atong bayot! Jakpa! Anay rap. Anay. Anay ka! Guard! Mali ng puson. Ito niyo tinguho. Magmamali ng puson. Tara! Na! Diri ka mo magmamali ng puson. Ito niyo mga tinguho kandatong nganita. Sige ba? Sige. Dakpan tayo ni nga mga kamutan. Dali ka mo. Sige. Tapos si mo! Pupay kay nakabot dayon ka mo nga ni Hamon! Oo, Tom. Nagpabulig man ko na mo ni Ivan. Animal ka, Ivan! Traidor ka! Pasaylo ako, boy! Pero di na ko akus nga trader ng mga tao nga naghatag akong mga pagkakabubuhason. At mga tao nga naghatag yung pagmahal. So ganun tinuod ko nga kaganak. Animal ka. Oh, Mananita. Ano yung trabaho ah? Nagtatakos Mananita, kayo man nagpipiling ko ng na kwarto. Nagtatakos na noon! Tinuod ko nga kaganak. Tinuod. Tao nga naghatag yung pagmahal. So ganun tinuod ko nga kaganak. Ivan, anak. Salamat. Nanay Nita. Tom, ano to niyo plano hindi nga mga kawatan niya na, ha? Papapreso ko itong nga mga animal! Hoy! Ikaw po dito niya anak! Kay upod na mo niya, hindi nga plano! Ha! Kini ng Marco. Marco ba? Kay upod na mo niya, hindi nga plano! Nga mga animal ka mo. Hupay niyo nga binuhatakon? Dira siya ibig. Masumpay ka Ayaw lang. ginsulsulan nga buhat. Page 5. Ayaw ginsulsulan yung buhatan. Page 5. Upod na mo niya, hindi nga plano! Nga iyo ginsinulsulan nga buhatan kami hindi rin maupay? Maraot ka mo nga impluensya ako na naksalit. Mas ko nga pupursigihon nga madunot ka mo nga bilangguan. Para waray na ninyo magraot nga maitutdo ito na ako nanak! Tatay Tom. Tatay Tom. Nanay Nita. Salamat nga iyo ko pasaylo. Ivan, asya ito't kaganak. Di rin makakailog nga, di rin mapapasaylo. Ano man kabugatan sa lang nga nabuhat. Hiton anak. Yanotro namon, anak. Kung maaram la kami itong tinuod mo nga nanay, dirigad namon ito igkakaritain mo. Ayaw la ito nay. Kay, madyan ako nauna niya paagi. Yan bubuligan ako ni Ninang Markova. Ha? Ano man ito? Hi, hello Marcovinian followers. Good afternoon for this video. Ipapakita ko kay iyo inusa nga anak nga namimingaw hinkag anak. Sobra nga namimingaw hintinuod nga kag anak.
Although, diri yan nakukulangan him pagmahal, pagpaura, hanggang kilala niya nga kag-anak, kundi gusto na niya makumpleto ang tinuod niya nga pagkatawo. Ngan sarbi, iya mahusay nga ninang, ini kami ha, mananawagan kami through ito na akong channel, Markova Ek Lavu, para malocate ta ang tinuod nga kag-anak ni Ivan, especially niya mother dear. Ini nga akon pinanganak kay Ivan, ang gwapo ko ini nga pinanganak. Ivan, okay, sige ha, pinanganak, live ka na ha akong channel. Panawagin na itong tinuod mo nga nanay, Gorabels. Hi guys! Ako ngayon ni Ivan Tabones Mendigo. Karoon ko lang manawagan. Ano man anak? Pwede na ba nagpaabata imo? Pwede na ba nag-chat nga, nagpapakilala nga imo nanay? Oo, nay. Mo pa'y kung sugad. Pero sa rin ni Ninang, di na daw ako angay dahin tumuod. Kay bangin manguruwat la. O bangin luwat gusto la makakwarta. Di nga ni, gusto la mag-prank. Saktuhi mo, ninang anak. Tuod iya. Kay maihan na ito niya social media. Maaram na iton hit mga pasikot-sikot. Bahin kagud man mauwat. Ngan kwartahan kala. Amo nga nita akong gibubuhat ay iya. Ano, iya na. Asya, man. Amo nga Ngan kwartahan kala. Asya ito na akong gibubuhat yan na, Tatay Tom, Nanay Nita. Kun mahitabo anak, nga matadan mo na itong tinuod mo nga kag-anak. Ani mo nanay, babayaan mo na ba kami ni mo Tatay Tom? Siyempre, dirigad nay. Diri ko kamo babayaan. Gusto ko lang makilala kung itong tinod kong nanay o ito na akong kaganak. Yan, lagi hapon ako iyo. O pwede, bisita ha iya. Salit, ayaw ka mo kabaraka. Kaya diri ko kang papabayaan ni Tatay Tom. Diri nay. Salamat kun sugad anak. Tikalagas na kami ni imo nanay nita. Ngan waray namon iba nga malalaungan. Undi ikaw lanak. O Tatay Tom, ayaw kabaraka. Kaya diri ko kang papabayaan. Mabalusong ko mag-upay ang iyong mga binuhata akon. Tom! Nita! Ano ba yung Ivan? Hala! Hindi na Markova! Adi? Markova! Dayon, ano, mga durong mat imo kalisang. Amo na. May Ninang. dako pa yung natisya nga iyo, parte may nga ginuungaran ni Ivan. Ah. Makikilala niya ito niya kaganak. Tinuod? Oo! Ay, ito nanay ni Ivan ha. Diri gapak maaram. Ninang, nagpraprank ka na liwat? Ay, diri naman anak. Niyan, kaya ano nga nakasiring ka man nga, makikilala na natin ang tinuod nga nanay ni Ivan. mo na. Added story. Nakonta ko na hi Mrs. White dito halang yawan. Ngan mako-operate daw hiya aton para masabdang kung nino nira naging kabulig nga naburudan ni Mr. White. Tinood, Ninang! Ngan inipat aging mamaritis sa iyo, ha? Tinuod dun ngayon ngan asawa ni Mrs. White. Amo itatay ni Ivan. Ha? Ang taon ako man hadto nga diri tinuod. Ano rin istorya ni Mrs. White ha akon? Diri urusahon nga tisoy anamon anak. Kay tisoy man luwati Mr. Ay, White. mismo! Yan, napasasabtan ta na good man. Kung hinitong tinuod nga nanay, anak. Salamat, Ninang! Makukumpleto na gyapon ito na akong pagkatawo!